Pertama-tama kita menekan tombol paper slide. Kedua, menggunakan kertas A4. Ketiga, tekan down. Keempat, tekan copyright. Kelima, ukuran kertas. Kita memakai 90. Habis itu down. Lalu buka bagian atas. Lalu masukkan kertasnya. Lalu fotokopi tersebut. Lalu tutup kembali. Lalu tekan tombol start. Down, tekan down. Inilah hasil dari lembaran fotokopi kami. Untuk memfotokopikan timbal balik. Pertama tekan ini, sini, terus tekan OK.